Взятка илнине уҫӑмлатмалла-и? Хыснаран укҫа вӑрланине тупса палӑртмалла-и? Е службӑри ултава тӗпчемелле-и? Ҫынна вӗлернипе е сӑтӑр ӗҫ тунипе ҫыхӑннӑ самантсене те вӗсемех уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех следовательсем яланах яваплӑха туйса тишкереҫҫӗ. Вӗсем йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене хӑвӑрт та витӗмлӗн уҫӑмлатма ӑнтӑлаҫҫӗ. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем паян тытӑм йӗркеленнӗренпе 9 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Пӗрремӗш следстви канцелярийӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Ун чухне пӗрремӗш Петӗр патша кун пирки хушу кӑларнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри патшалӑхра коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа тӗп тӑвасси шутланнӑ. Уйрӑм тытӑм пек Следстви комитетне 2011-мӗш ҫулта туса хунӑ. Ҫак вӑхӑтранах Чӑваш Енри Следстви управленийӗ ӗҫлет. Ку тытӑмра ӗҫлекенсем тӑрӑшнипе пирӗн республикӑра уйрӑмах йывӑр преступленисен йышӗ чакнӑ. Ҫак ӗҫре вӑй хуракансем преступленисене тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Малтанхи следстви вӑхӑтӗнче саккунлӑха, ҫын прависемпе ирӗклӗхне хӳтӗлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май Следстви управленийӗ Шалти ӗҫсен министерствипе тата мӗнпур шайри влаҫ органӗсемпе, общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Уяв ячӗпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Малалла та ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама чӑтӑмлӑх тата ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.